Je me souviens qu'enfant, je faisais mes devoirs à la cuisine, sur la petite table en bois que maman avait trouvée dans la rue. Cette table fut abandonnée, comme moi, jadis. Ma mère adoptive partait au travail tôt et revenait tard. Après l'étude, je faisais mes devoirs, puis préparais ou plutôt chauffais un plat industriel au micro-ondes. J'ai toujours été un excellent élève, mais je dois avouer qu'à l'époque, je détestais les mathématiques. J'étais en train d'arracher mes cheveux blonds sur un exercice lorsque j'entendis des pas sur le seuil de la maison. Maman, c'est toi? Aucune réponse n'est venue, mais des pas lourds broyaient le pauvre parquet. Qui est là? Toujours pas de réponse, mais le bruit assourdissant de bottes résonnait dans le couloir. Qui est là? Répétai-je, cette fois-ci la voix tremblante. Pas de réponse. Les lourds pas montèrent les escaliers donnant en chambre. Cette fois-ci, j'étais certain, ce n'était pas ma mère. Elle enlève toujours ses chaussures lorsqu'elle emprunte ses escaliers. J'entendais désormais les pas écraser le parquet de la chambre parentale, puis ma chambre. Là, c'était trop. Personne n'avait le droit de rentrer dans mon ancre secret. Je pris mon courage et montai. Mais je ne vis personne. Bizarrement, les bruits de pas reprirent en bas, dans le couloir, puis sortirent et disparaissèrent dans les ténèbres de cette soirée d'hiver. Je me précipitai à la fenêtre, mais je ne vis rien, et malgré la neige, il n'y avait aucune empreinte de pas.